Niech Bóg was błogosławi, ludzie. Tu kolejny film, który robimy z bratem Jimem Barberem. Vamos a hacer un segundo video ahorita que estamos aquí tomando la ventaja con el hermano Jim Barber. Jak się masz, bracie? Dobrze. Więc dziś drugi film, który robimy, będzie bardzo interesującym tematem. Myślę, że bardzo spodoba wam się ten film. O czym jest ten film? Będzie o krwi i o transfuzji krwi. Myślę, że się zgodzimy, że my nie musimy przekonywać świadków Jehowy, że nie mogą mieć transfuzji krwi. Dice, creo que estamos de acuerdo que no tenemos que convencer a los testigos de Jehová que no pueden tener la transfusión de sangre según su doctrina. Oni wszyscy o tym wiedzą. Todos saben eso. W rzeczy samej mam dla was smutną historię. Tengo una historia triste para ustedes. Prawdopodobnie nie więcej niż miesiąc temu. Un mes, más o menos. Moja bardzo dobra przyjaciółka Un amigo mío niedawno zmarła na raka. se murió de cáncer recientemente. Nie była aktywnym świadkiem Jehowy. Ella no era una testiga de Jehová que era activa con los testigos de Jehová. Ale gdy zachorowała, stała się aktywna ponownie. Pero cuando se enfermó, se hizo activa otra vez como testiga de Jehová. I pamiętam ją mówiącą mi i mojej żonie, jak nie będzie mieć transfuzji krwi. Y yo me recuerdo que me dijo ella a mí y a mi esposa que ella no iba a tener una transfusión de sangre. Umarła około 2 miesiące temu. Wow, y se acaba de morir hace como 2 meses. Więc nie musimy przekonywać świadków Jehowy. Oni wierzą, że nie mogą mieć transfuzji krwi. No tenemos que convencer a los testigos de Jehová que ustedes creen que no se debe tomar las transfusiones de sangre. Więc nie potrzebujemy pokazywać masy cytatów, gdzie Towarzystwo Strażnicy zakazuje transfuzji krwi. Entonces no es necesario que les demostremos muchas citas donde la sociedad Watchtower dice que no se puede tener la transfusión de sangre, porque eso es sabiduría común. Todos sabemos eso y los testigos de Jehová lo han hecho muy claro. Jest to wiedza powszechna i uczyni to bardzo jasnym, że nie wolno podejmować transfuzji krwi. Ale spójrzmy mimo to na kilka cytatów o tym temacie. Pero vamos a ver algunas citas sobre este tema. 1958, magazyn Strażnicy. Esta es la revista de la Watchtower del año 1958. Wrzesień 1958. 15 de septiembre del año 1958 en la página 575. Więc idea transfuzji krwi była nieznanym konceptem dla pastora Russella. La idea de transfusión de sangre era un concepto distinto o lejano al pastor Russell. Nie zakazał ich, Él no prohibió la transfusión de sangre. ani ich nie potwierdził. Tampoco la aprobó. Nawet nie myśli, by w czasie jego życia, żeby to było nawet rutynową praktyką. Él no cree que durante el tiempo de Rutherford no era una práctica de rutina eso de la transfusión de sangre. Nawet za czasów prezydencji sędzi Rutherforda Aún en la presidencia del juez Rutherford, transfuzje krwi były w większości eksperymentalne. muchas de las transfusiones de sangre era todo ese periodo de tiempo todavía experimental. Mniej więcej po II wojnie światowej, w latach 1940, to stało się powszechną praktyką. Después de la Guerra Mundial II, después del año de los 1940, después se hizo una práctica común, más o menos en los 40. Więc kiedy to stało się powszechną praktyką, strażnica z jakiegoś powodu wystąpiła przeciwko niej. Y cuando la práctica de la transfusión de sangre se convirtió en una práctica poco más común, fue cuando la sociedad Watchtower comenzó a comentar sobre ese tema. Teraz świadkowie Jehowy już znają cytat z Księgi Kapłańskiej, gdzie Bóg mówi: nie jedz krwi. Los testigos de Jehová ya saben muy bien la cita de Levítico, donde dice que no coman sangre. Możecie przeczytać w literaturze strażnicy, gdzie mówią, że transfuzja krwi jest równa spożyciu krwi. Ustedes pueden ver en la literatura de la Watchtower donde dicen que la transfusión de sangre es igual como comer sangre. To jest błędne oświadczenie medyczne. Esa es una declaración médica de malpráctica, que no es una declaración correcta. Krew nosi tlen przez twoje ciało do twoich płuc.
La sangre lleva el oxígeno por su cuerpo a sus pulmones. Nie spożywasz z tego. Tú no comes de eso. Spożywasz z tego, co wchodzi przez twoje usta, przez twój żołądek, do twoich wnętrzności. Lo que se va por tu estómago, por tu boca, para tu estómago, para tu intestino. I krew nie przechodzi przez ten kierunek. Y la sangre no se lleva esa ruta. Więc nie będziemy tutaj wchodzić w wiele technicznych terminów, co byłoby łatwe do zrobienia w tym temacie. No nos vamos a meter a muchos términos técnicos, porque eso sería algo muy fácil hacer en este tema. Więc spójrzmy na to, co powiedziała strażnica w 1958 o transfuzji krwi. Więc oto jest pytanie od czytelników z magazynu, który zacytowaliśmy wcześniej. Ja po prostu sumuję pytanie, bo jest niewiele technicznych terminów. Ale zasadniczo jest to pytanie, czy świadek Jehowy może zaakceptować osocze, frakcję krwi, czy transfuzję? Pero básicamente lo que está preguntando es que si un testigo de Jehová puede tomar transfusión de sangre, plasma y what else? Facciones de sangre. I zobaczycie to na ekranie. Y ustedes van a ver esto en la pantalla, se lo voy a poner para que ustedes mismos la lean. Więc zadają pytanie, czy mogą zaakceptować te rzeczy. Y eso es, el lector hace la pregunta si se pueden aceptar. I strażnica mówi to. Y la sociedad Watchtower dice esto. Nie, nie wydaje się koniecznym, byśmy brali te dwa w tą samą kategorię. No parece ser necesario que pongan los dos en la misma categoría. Mimo że robiliśmy tak w przeszłości. Aún lo hemos hecho en el pasado. Za każdym razem, gdy zakaz krwi jest wspomniany w Piśmie, Cada vez que la prohibición de la sangre se menciona en las escrituras, jest w powiązaniu z przyjmowaniem go jako pokarmem. está en conexión con tomándola como comida o alimento. Więc jest to tak odżywcze, Entonces es como un nutriente że uznajemy to jako będące zakazane. que estamos tenemos en mente que está prohibido, it's forbidden, right? Więc to są tutaj ponownie, poczyniając argument w twierdzeniu tego, że transfuzja krwi jest odżywcza i jest zakazana. Aquí estamos mirando entonces que ellos miraban que la transfusión de sangre lo ven como un nutriente y que está prohibido. Że jest jak jedzenie, ale nie jest. Krew przynosi tlen. Pero no es como comer, porque la sangre lleva oxígeno. Wasz żołądek i wasze wnętrzności, przez nie przechodzi odżywienie. Tu estómago y tus intestinos son los que cargan los nutrientes. Przyjaciele, nie akceptujcie porad medycznych od fałszywych religii. No tomen consejos médicos de una religión falsa, amigos. Więc 3 lata później, Entonces, 3 años después, 1961, en 1961, krew, medycyna i prawo Boga. La ley de Dios, medicina y sangre. Se llama este libro. Jaki to jest rok? 1961. 1961. Okay. Publikowany przez strażnicę. Publicado por la Watchtower. En la página 55. Patrząc na to realistycznie, Mirándolo esto de un punto de vista real, sięganie po transfuzję krwi, y haciendo las transfusiones de sangre, nawet w najbardziej skrajnych okolicznościach, aún en los casos más extremos, prawdziwie nie ratuje życia. en verdad no te salva la vida. Idą dalej mówiąc w tym artykule, że podczas gdy możesz myśleć, że ratujesz swoje życie, teraz to tracisz swoje wieczne życie. Dicen en este artículo que aunque pienses que estás salvando tu vida ahorita, lo que realmente estás haciendo es perdiendo tu vida eterna. I to jest w większości pozycja strażnicy obecnie. Y esta es la posición realmente de la sociedad Watchtower. Więc z 1961 idziemy do 1967. 1961 a 1977. To jest, by pokazać, kolejna broszura, stworzona praktycznie w tym samym temacie. Aquí está otro libro producido casi en el mismo tema. Ponieważ ponownie wiemy, że nie możesz mieć transfuzji krwi. Porque vemos aquí que no pueden tener la transfusión de sangre, es lo que han enseñado. To, co jest interesujące, zapytam ponownie, Pero lo que es interesante, yo les preguntaría otra vez, czy tak zawsze było? ¿siempre ha sido así? Teraz powiedziałbym, że Towarzystwo Strażnicy nigdy nie zatwierdziło transfuzji krwi. La sociedad Watchtower nunca aprobó las transfusiones de sangre. Ale mam interesujący cytat z 1940. Una cita muy interesante del año 1940. Magazyn Pocieszenie, 25 grudnia 1940. La revista Consolación del diciembre 15
Perdón, 25 de diciembre del año 1940. To jest magazyn, który stał się później magazynem Przebudźcie się. Esa es la revista que después se hizo la revista Despierta o Despertada, Awake. I jeszcze przedtem ten magazyn był magazynem Golden Age. Y esta revista antes era la revista de la Era de Oro. Więc w tym szczególnym numerze, En esta edición de la revista, en la página na stronie 19, 19, te dwie strony tutaj estas dos páginas aquí są po prostu wieściami ogólnego rozrachunku. solamente cubren historias de general de interés del mundo de este tiempo. Wszelkiego rodzaju różne tematy. Diferentes temas. Ale tu jest jeden interesujący temat. Pero aquí está un tema de interés. Mamy tutaj w tym artykule tutaj o gospodyni w mieście Nowego Jorku. Aquí tenemos un artículo aquí de una esposa de casa en New York City. Ona rusza czyjeś rzeczy. O sea, que está moviendo a alguien a una casa. Wystrzeliwuje broń, postrzeliwują ją w serce. Y de accidente dispara una pistola y le pega la bala en el corazón. Zabierają ją do szpitala La llevan rápidamente al hospital. i ten artykuł mówi, że jest tak wspaniale, że doktor, który ją operował, wziął swoją własną krew, dał jej i uratował jej życie. Y este artículo dice, era tan grande, tan maravilloso este doctor, le estaba salvando la vida, hasta tomó de su propia sangre. Wziął jej krew i co? Wziął i włożył w nią i uratował jej życie. Dice aquí que la Sociedad Watchtower dice que esta obra era tan grande que este doctor tomó de su propia sangre y se la puso a la víctima y le salvó la vida. Czy to nie jest interesujące? Wow. 1940. Przynajmniej już o tym wiedzieli. I nigdzie tutaj nie ma mowy o tym, że to jest zakazane. Albo że nikt nie powinien tego robić. Albo że świadkowie Jehowy nie powinni tego robić. Myślałby, że włożyliby tam coś takiego. Tak byś myślał. Gdyby im się to nie podobało, to powiedzieliby, że mimo tego, że ona tak miała, ty nie powinieneś tego robić. Ale tego tam nie ma. Nie. Qué interesante que aquí, en esta revista, la Sociedad Watchtower menciona que un doctor tomó de su propia sangre, se la puso a la mujer, a la víctima que había sido balaceada y le salvó la vida. Pero la Sociedad Watchtower aquí no dice nada, no menciona nada, ni dice que no lo hagan, que no se debe de hacer. Es interesante que una revista que enseña a las personas, a los seguidores de los testigos de Jehová, que no se haga ni una mención que no se debe de hacer eso ahí. Wow, to interesujące, interesujące. W podobny sposób transfuzje krwi to operacje. Powtórz ponownie. Możecie myśleć o transfuzji krwi jako idących ręka w rękę z procedurą chirurgiczną. Dice que puedes considerar las transfusiones de sangre más o menos como algo como una operación surgical. Więc tutaj jest więcej porad medycznych od Bożej organizacji. Y aquí vamos a ver más consejo médico de la sociedad de Dios, la organización de Dios. To jest magazyn Przebudźcie się. Esta es la revista Despierta. 8 czerwca 1968 rok. Del año 1968. Strona 21. I oto co jest powiedziane o transplantacji organów. Y aquí es lo que dice del trasplante de órganos. Nie mogą być przeoczone, zaangażowane w to religijne sprawy pisma. No debemos de sobrepasar los temas que están involucrados religiosos. Są ci, tacy jak chrześcijańscy świadkowie Jehowy, Hay esos como los cristianos testigos de Jehová, którzy uznają wszelkie transplantacje międzyludzkie jako kanibalizm. que consideran todos los trasplantes entre los seres humanos como el canibalismo. I czy używanie ciała innego człowieka dla swojego własnego życia nie jest kanibalistyczne? Y no es el usar de la carne de un ser humano por otro. To pytanie. ¿Y acaso no es el usar la carne de un ser humano a otro el canibalismo? ¿Para salvar la vida de uno el canibalismo? Więc mówią, że transplantacja organów to kanibalizm. Están diciendo que el trasplante de organismo es canibalismo. I były zakazane. Y estaban prohibidos. W 1968. En el año 1968. Więc zgadnijcie, co zrobiła Boża organizacja. Przyjaciele. ¿Qué creen que hizo la sociedad Watchtower, amigos míos? Bóg zmienił swoje zdanie.
Dios cambió su mente. W 1980. En el año 1980. 15 marca 1980. El 15 de marzo del año 1980 de la Watchtower. Jest tu kolejne pytanie od czytelników. Y es otra pregunta de los lectores. I pytanie mówi to. Y la pregunta dice esto. Czy powinno być podjęte działanie kongregacji, ¿Deberá de haber acción de la congregación jeżeli ochrzczony chrześcijanin akceptuje ludzki przeszczep organu? si un cristiano bautizado acepta un trasplante humano de órgano? Takich jak rogówka czy nerka. Como un riñón o córnea del ojo, o del ojo, una córnea del ojo. Więc, kiedy dochodzicie do końca artykułu, to jest o co mówią. Cuando llegas al final del artículo, esto es lo que dice. Kongregacyjny komitet sądowniczy El comité congresional nie podejmie dyscyplinarnej akcji, jeżeli ktoś przyjmuje przeszczep organów. Nie podejmie. no tomaría disciplina judicial contra una persona que toma un órgano. W 1968, En el año 1968, jeżeli potrzebowałeś przeszczepu organu usted necesitaba un órgano trasplante dla twoich oczu, para sus ojos, twoich płuc, twojej nerki, twojej wątroby, riñón, su hígado, Boża organizacja powiedziała nie. la organización de Jehová dijo que no. Lepiej miej nadzieję, że przeżyjesz. Además que tú tengas la esperanza que vivas, pero no lo debes de tomar. W 1980 Boża organizacja powiedziała tak. Pero en el año 1908 la misma organización de Jehová dijo que sí se pueden tomar. Czy to jest Boża organizacja? ¿Es eso la organización de Jehová? Między 1968 a 1980 żadnych przeszczepów organów. En el año 1900, what year? Aż do 1980. 1968 al año 1908 no se pueden tomar trasplantes de órganos. Aż do 1980. 1980. Ja osobiście czytałem artykuły o świadkach Jehowy. Deja terminar lo que dijo. Entonces, después del año 1980 sí se puede tomar. Mogli przyjmować je potem, prawda? Tak, tak. Nie mieli żadnego osądu. Nie. Entonces, rápidamente, el 68 no se pueden tomar órganos, trasplante de órganos, pero después de marzo 15 del año 1980 sí se pueden tomar los órganos porque no lo van a hacer ningún juicio contra ustedes, el comité de los testigos de Jehová. Okay, what you were saying? Świadkowie Jehowy między 1968 a 1980. Świadkowie Jehowy umierali albo ślepli. Wow. Entonces, entre estos años del año 68, 1968 al 80, testigos de Jehová, o algunos se hicieron o ciegos o murieron creyendo estas cosas. Pamiętam, jak czytałem artykuły o świadkach Jehowy. Między tymi dwoma okresami, którzy mieli członków rodziny, którzy zginęli, lub członków rodziny, którzy ślepli i byli wciąż żywi, kiedy dokonano zmiany. Wow, dice que él ha leído artículos donde testigos de Jehová, algunos se murieron, conocen personas que se murieron, y algunos se hicieron ciegos porque no se permitía nada hacer operación del ojo así, que estaban vivos cuando estos cambios se hicieron. I pewnie z nich byli bardzo zdenerwowani. Y unos estaban muy enojados. Powinni być. Czy wy nie bylibyście zdenerwowani? W 1968, jeżeli miałem członka rodziny, który potrzebował przeszczepu, nie mógł go dostać i umarł, a 5 lat później Bóg zmienia swoje zdanie i mówi, że mogę mieć go teraz? No se indignaban si, por ejemplo, en el año 75, si uno dice que no pueden tener trasplante y, por ejemplo, su esposa se muere o alguien se muere y 5 años después dice Jehová, oh, ahora sí lo pueden hacer, ahora pueden tomar el trasplante. ¿No se indignarán ustedes? ¿Cuántas personas se han muerto con esta tontería? Jak wielu ludzi zginęło od tej głupoty? I wy możecie ich zobaczyć, ponieważ ich członkowie rodziny widzieli, jak umierają. Y tú los puedes ver porque los familiares los miraron morir. Pamiętacie, co mówiłem wcześniej? Nie bierzcie porad medycznych od religijnej organizacji. Recuerda lo que les dije antes, que no tomen consejos médicos de una Szczególnie takiej, która mówi, że jest rządzona przez Boga, ale Bóg ciągle zmienia swoje zdanie. Especialmente de una organización que dice que está gobernada por Dios, pero sigue cambiando la mente. Tutaj jest magazyn Strażnicy. 15 lutego 1964 rok. Watchtower del 15 de febrero del año 1964 en la página 127. Nie wiem nawet, co o tym powiedzieć. No sé ni qué decir de esto. To ponownie pytanie od czytelników. Nuevamente es una pregunta de los lectores. I ktoś zadaje pytanie, czy mogę mieć transfuzję krwi dla mojego zwierzęcia?
Y alguien le hace la pregunta. Dla zwierzęcia. Dla zwierzęcia. Y alguien le hace la pregunta, ¿puedo recibir una transfusión de sangre para mi animal? O sea, aquí en Estados Unidos tenemos como perros o gatos, yo sé que en otros países también, pero para su animal, si le pueden tener una transfusión para su animal. Więc wiecie, co mówi strażnica? ¿Y saben qué es lo que dice la sociedad Watchtower? Powiedzieli, byłoby pogwałceniem pism, by dokonać transfuzji krwi do twojego zwierzęcia. Dice aquí la sociedad Watchtower que sería una violación de las escrituras la transfusión de sangre para sus animales. Jaki to jest werset biblijny, ¿Cuál verso es ese? który mówi, nie możesz wykonać transfuzji krwi swojemu zwierzęciu? ¿Dónde dice la Biblia, las escrituras, que no se le puede dar una transfusión a sus animales, como a sus gatos, perros o... Ale cytuję i zobaczycie to na ekranie, Pero les voy a decir, van a mirar esto ustedes en la pantalla. że zrobienie tego byłoby pogwałceniem pism. Y dice aquí claramente, sería una violación de las escrituras hacer esto. To jest niedorzeczne. Esto es ridículo. Es, wow. W jakie oni weszli skrajności? Tak. Los extremos, hasta dónde va la sociedad Watchtower. Y la Biblia no dice eso. Biblia nie mówi o niczym z tego. Niech pokażę wam jedną ostatnią rzecz. Déjenme enseñar una cosa más. Myślę, że ta jest prawdopodobnie najsmutniejsza. Se me hace que esta es la más triste de todas. Często jestem na ulicy i dzielę się prawdziwą Ewangelią Jezusa Chrystusa ze świadkami Jehowy. Muchas veces ando yo en la calle y yo testifico el evangelio verdadero a los testigos de Jehová. I często jestem w pralniach. Y muchas veces estoy en las lavanderías. Czasem ludzie w pralniach, którzy nie są świadkami Jehowy, nie są chrześcijanami, pytają mnie, czemu robię to, co robię. Muchas veces las personas que no son testigos de Jehová, por ejemplo en las lavanderías, me preguntan, ¿por qué haces lo que haces? Czasem wyciągam ten magazyn, właśnie tutaj. Y lo que hago muchas veces, a veces, les saco esta revista aquí que tengo en mis manos. Magazyn Przebudźcie się, 22 maja 1994 roku. Del 22 de mayo del año 1994. Więc spójrzcie na tą okładkę bliżej. Miren aquí la pasta de esta revista. Widzicie 3 zdjęcia 3 dzieci. Ven las 3 personas de los 3 niños. Ale spójrzcie za tymi zdjęciami. Pero miren atrás de las fotos. Jest ponad około 20 innych zdjęć. Hay más de 28 retratos atrás. Ten cały magazyn jest w całości o dzieciach, które odmówiły krwi i produktów krwi i umarły, podążając za organizacją Świadków Jehowy. Wow, estas imágenes que ven aquí, estas personas, y son, aquí ven 3, pero hay más atrás, hay muchas más. Son imágenes de personas que rechazaron tomar la transfusión de sangre y perdieron sus vidas y se murieron. Oh, wow. Te dzieci nie żyją. Todas estas imágenes de estos niños, Piękne dzieci. niños bonitos, están muertos. Magazyn nie mówi nam, co stało się reszcie z nich, ale prowadzi nas do wiary, że one także nie żyją. La revista no dice qué le pasó a todos los demás, pero podemos inferir que se murieron también. Te 3 na pewno umarły, tak. Estos 3 sí se murieron. I my spojrzymy na Lienę Martinez. Vamos a ver la historia de una niña que se llama Leena Martínez. Spójrzmy na imię. Una niña, es la primera niña que está aquí. Która to jest, ta tutaj? Tak, to jest ona. Okay. Y es la primera niña que se ve aquí. Lo vamos a poner en la pantalla para que lo vean. Se llama Lenae. Se llama Lenae Martínez. Leane Martínez. Z Kalifornii. De Fresno, California. Blisko skąd my jesteśmy. Cerca de donde estamos nosotros aquí. Leane Martínez. Zachorowała Ella se enfermó. i powiedziała szpitalowi, że nie chce ani krwi, ani produktów krwi. Y le dijo al hospital que ella no quería sangre o productos de sangre. I potem jest stwierdzone, że była nauczana, że Bóg tego zakazuje. A ella ya le habían enseñado que el Señor Jehová estaba contra eso y que él prohibía eso. Niech powiem to ponownie, by podkreślić. Déjenles digo otra vez nuevamente para enfatizar. Powiedziała tutaj żadnej krwi i żadnych produktów krwi. I Bóg tego zakazuje. Ella dijo aquí, no sangre, no productos de sangre y que Dios prohibió eso. I ona umarła. Y se murió. Ten niecały magazyn, większość magazynu jest o innych dzieciach, które umarły. La revista esta habla de otros niños que han muerto.
Jeden ostatni przykład z magazynu. Un ejemplo más de la revista. Tu jest młoda kobieta, Aquí está una joven która odmówiła produktów krwi, que rechazó los productos de sangre. więc nie chciała żadnej transfuzji, ani żadnych produktów krwi. Entonces ella no quería transfusión o productos de sangre. I ona także umarła. Y ella también falleció. Nie byłbym zaskoczony, gdyby te dzieci lub ich rodzice mieli to, co jest zwane kartą braku krwi. Yo no estaría sorprendido si sus padres o esta niña tuvieran o posible que ellos tendrían esta carta, que es una carta de no sangre. Jak to nazywają? Myślę, że nazywają to kartą braku krwi. Se llama una tarjetita de no sangre. Jest to trudne do odczytania, ale jest to wydrukowane. Zasadniczo to mówi, żadnej krwi, by szanować ich pragnienie. Wow, y es una carta, dice la letra atrás, dice aquí básicamente que no quieren tener sangre, transfusiones de sangre. Y dice aquí, nosotros testigos de Jehová tenemos una convicción de la Biblia y no aceptamos, Nie akceptujemy transfuzji krwi. No aceptamos la transfusión de sangre. Włożę to na ekran, żeby każdy zobaczył. Ale oni to noszą ze sobą, prawda? Y los testigos de Jehová cargan esto y es una cartita para si, por ejemplo, que no son conscientes y les pasa un accidente, para que no les den transfusión de sangre. Więc w tym magazynie właśnie przeczytaliśmy dwie historie dwóch młodych kobiet, które umarły i powiedziały żadnej transfuzji krwi, żadnych produktów krwi. Entonces, en esta revista miramos de dos niñas que murieron que dicen que no querían transfusión de sangre o productos de sangre. 1994. Año 1994. Ale zgadnijcie, co Jehowa zrobił ponownie. Pero ¿qué creen lo que hizo Jehová otra vez? To jest bardzo smutne. Esto es muy, muy triste. W 2000 roku En el año 2000, Jehowa zmienił swoje zdanie. Jehová nuevamente cambió su mente. 15 czerwca, 2000 rok. El 15 de junio del año 2000. To jest strażnica. Y esto es la Watchtower. Strona 31. En la página 31. I stwierdza to. Y dice así. Co do frakcji krwi Cuando se tiene que ver con las fracciones lub jakiegokolwiek z jej komponentów, o cualquiera de los componentes primarios, każdy chrześcijanin cada cristiano, w ostrożnej, modlitewnej medytacji después de meditación cuidadosa y musi świadomie zdecydować za samego siebie. tiene que conscientemente decidir por sí mismo. Widzicie? Dali teraz pozwolenie. Wow, ya ves, ahora les dan permiso. Więc gdy krew jest oddzielona na indywidualne komponenty, Así que cuando la sangre está separada a componentes individual, jak płytki krwi, como los platelets, plates, no sé cómo se dice en español, pero es como una parte de la sangre, co było jeden z tych, czego potrzebowała ta jedna z dziewczyn, que es esto que una de las niñas necesitaba, w roku 2000 możecie to zrobić. en el año 2000 se puede hacer. Dwie z tych młodych dziewczyn tutaj umarły, ponieważ nie mogły przyjąć komponentów krwi. Dos de estas niñas aquí murieron porque no podían tener estos componentes de la sangre. Gdyby były chore 6 lat później, Si ellos hubieran estado enfermos 6 años después, prawdopodobnie byłyby teraz żywe. posiblemente estarían vivas este día. Ale Boża Organizacja w 1994 powiedziała, żadnej krwi, żadnych produktów Pero krwi. la Organización de Jehová en el año 1994 dijo que no componentes de sangre, Ale 6 lat później Boża Organizacja zmieniła swoje zdanie. pero 6 años después la Organización de Jehová cambió la posición y la mente y ahora les dan el permiso para que si ustedes lo quieren hacer tienen que orar y les dan el permiso de hacerlo. Jak ty byś się czuł, gdyby to było jedno z twoich dzieci? Gdyby to było jedno z twoich córek czy synów, którzy umarli, bo nie przyjęli płytek krwi. I potem 6 lat później Boża Organizacja zmienia swoje zdanie. I mówi, możecie mieć płytki krwi. Byłbym wściekły. Byłbym wściekły. ¿Cómo se sentiría usted, testigo? Hay que ser sinceros aquí, hay que ser realistas. ¿Cómo se sentiría usted si esta fuera su hija o su hijo, que su organización le diga que no pueden tomar estos componentes de la sangre? 6 lat później, 6 lat. Y 6 años después de que se muere su hijo, dice la organización, si ustedes quieren tomarla, la pueden tomar, pero eso depende de ustedes. ¿Cómo se sentiría usted si su organización le dijera eso después de que murió su propio hijo o hija? Indignados, estoy seguro, y lo debían de estar. Wow, To jest złe. Jak wielu zginęło, gdy Bóg zmienił swoje zdanie i powiedział, żadnych przeszczepów organów. Możecie mieć przeszczepy organów. ¿Cuántos murieron cuando dice Dios no trasplante de órganos? O
Ok, trasplante de órganos. ¿Cuántas personas murieron? 1968, 1968. 1980. 1980. Wow. Teraz w roku 2000 możecie mieć frakcję krwi. Y ahora en el año 2000 puedes tener los componentes de sangre. Ten magazyn jest memoriałem dla martwych świadków Jehowy. Esta revista es una memorial para testigos de Jehová muertos. Myślę, że to jest okropny magazyn. Yo creo que esta es una revista terrible. Dzielę się tym magazynem z ludźmi cały czas i wyjaśniam im historię, która za tym stoi. Siempre comparto esta revista con los testigos de Jehová y explico la historia detrás de todas estas caritas que se ven aquí. Branie krwi i przyjmowanie transfuzji nie są zakazane przez Biblię. Tomando sangre o transfusión de sangre no está prohibido por la Biblia. Wielu doktorów napisało wiele technicznych książek i artykułów w tym temacie. Muchos doctores han escrito libros y artículos técnicos sobre este tema. I ci doktorzy wszyscy zgadzają się, że transfuzja krwi nie jest jak spożycie krwi. Que una transfusión de sangre no es como comer sangre. To jest zła interpretacja Pism Świętych od strażnicy. Es la interpretación terrible y errada de los testigos de Jehová, de la organización de los testigos de Jehová. Problem z tą złą interpretacją Pero el problema con esta interpretación errada jest to, że ludzie es que giną. las personas se están muriendo. Giną. Se murieron. To jest smutne. Esta está triste. Esta está triste. Wow, these are real, and it's wow. To jest naprawdę złe. Gdy macie kolorowe zdjęcie i widzicie ich twarze, to uderza prawdziwie. Cuando ya se trata de ver estas caritas de personas, estamos hablando de personas reales que están muriendo por las enseñanzas. To są diabelskie nauki strażnicy. Tak. Por estas enseñanzas diabólicas de los testigos de Jehová. Increíble. Jeżeli to nie sprawi, że oni zaczną myśleć, lub to by ponownie rozważyć to, w czym są, nie wiem, co powiedzieć. Jaką poradę możesz dać ludziom, którzy wciąż tam są? Powiedzmy, że ktoś właśnie teraz, świadek Jehowy, który nas ogląda, może mieć członka rodziny, który umiera i potrzebuje transfuzji. Jaką dajesz im radę? Posiblemente usted mismo ahorita tiene a alguien en su familia que está muy grave, o está muriendo su familiar, su hijo, hija, tía, lo que sea, y está en necesidad de una transfusión de sangre. ¿Qué le puedes decir a esas personas? Co możesz powiedzieć tym ludziom? Powiem wam to, że starsi włożą was pod tak ciężki nacisk, byście nie przyjęli transfuzji. Yo te digo ahorita que los ancianos de los testigos de Jehová, si usted considera, te van a poner muchísima presión de que no lo hagas. Jak szalenie to może zabrzmieć. Así de loco como se oye. Czytałem artykuły tego skutku, Yo he leído artículos sobre este efecto. gdzie starsi poszli do szpitali i powiedzieli: sprowadzimy helikopter, żeby wyciągnąć co waszych ukochanych. Wow, donde dicen los ancianos, han dicho, nosotros podemos agarrar un helicóptero para sacar a tu familiar de aquí. Wezmą was pod ciężką presję, byście tego nie zrobili. Ellos te pondrán en la más presión intensa para que no hagas esto. Ale słyszeliście, co powiedzieliśmy wcześniej. Pero escuchaste lo que dijimos anterior. Spożycie krwi jest zabronione, to prawda. Comiendo sangre es prohibido, eso es verdad. Ale transfuzja krwi nie jest spożyciem krwi. Pero una transfusión de sangre no es comer sangre. Krew przechodzi przez ciało, by transportować tlen. La sangre pasa por el cuerpo para llevarse el oxígeno. To nie jest spożycie. Eso no es comer. Spożycie jest przez usta, do żołądka, do wnętrzności. Comiendo es por la boca, por el estómago, para el intestino. Dwa różne systemy. Son dos sistemas diferentes. Posiadanie transfuzji krwi nie jest przeciwko Biblii. Agarrando o tomando una transfusión de sangre no está contra la Biblia. Powinniście zachowywać życie. You should preserve life. Deberías de preservar la vida. Dokładnie. Zachowywać życie. Deberían de preservar la vida. Wow. To jest ciężkie. Powiem coś bardzo szybko. Gdy oni idą do dentysty i mają krew, która spływa, to co oni robią? Masz rację. Jak zamawiają stek, kiedy idą do restauracji? ¿Cómo estamos pensando como cuando yo voy al dentista, a veces te sale sangre y a veces te pasas poquita sangre? ¿Qué hacen los testigos de Jehová cuando están yendo al dentista
y se les corta poquita sangre y les entra a su cuerpo. To prawda. ¿Qué va a pasar con eso? ¿Están comiendo sangre? ¿O qué tal cuando van a comer una carne y tiene poquita sangre en la carne? Jest tu wiele niespójności. Jest wiele. Hay muchos problemas con esto, amigos testigos de Jehová. Pero lo más importante de todo es esto, cómo están mirando que personas están muriendo, han muerto y van a seguir muriendo si no se salen de esa secta. Ludzie dalej będą umierać, jeżeli dalej pozostaną w tym kulcie. Absolutnie. Jeżeli ktokolwiek ma o tym jakieś pytania, czy mogą wysłać Ci e-mail? Absolutnie. Jaki jest Twój e-mail? Może dać to na ekran. Ale to jimbo222@aol.com. Okay, entonces el hermano Jim va a dejar su correo electrónico y lo va a poner aquí en la pantalla para que lo vea. Y también lo voy a poner yo para si me quieren mandar preguntas o quieren más información sobre este tema. El hermano Jim, como le dije, tiene todos los libros de los testigos de Jehová, todos desde el principio hasta muy recién. Entonces, Czy masz jeszcze o tym jakiś dalszy komentarz? Nie, nie. Niech Bóg was błogosławi, ludzie.